Menan kena keun poke jerun gendrang urang si kandang jidengar rata narit petimpla suruh suletan Sa'id burian maletan mata Tema parisah nemarit rijang Wahai cut abang pemenan haba Suletan sarah nekun si dumnan Narit tan rembang mengube sema Uada pocut kagepe aib Lage ane min raja mehaba Narit yang rugo bandum katepiat Lidah terseret bandum ulua Maleatan ulun bak dengar bunyo Rasa tak sengko di dalam dada Hanaban patut gekun misenyo Hadapan kamu dengan petua Jinoka habe bandum geruhe Pocutan jahe hanangan pesah Gekun barang puah hana gepike Sajan geruhe tengku musalla Menan kenarin nibak parisah Rakyat Baharullah jidengar rata Sa'id burian muka jimirah Jika menglangkah tamang lam kuta Nadual hepluh urang jak repah Tajo parisah temalam nuah Parisah nekun pocut metuah Bekji no langkah hana kutika Nepresi atre kutika rembang Naga melayang gosip jigisa Dangdang parisah rayu burian Nebe dari jang tengku musalla Nemehoi laju poke jerun gendrang Nekena suletan hana ku tapak Nibak malamnya ku relah dalam Pare suletan ku cok kebila Serta dengan asta'arian Dua orangnya ku culok sirah Ku siangan asa ku boh ia asam Laju ku panggang kamu merata Menghana menan hana te kedro Kutut ngenang gro kurela kuta Kucok harita kutuang ngan bino Nak ji te kedro raja celaka Menan kenarit musalla pegah Bengeh parisah kage tepuk fa Pakan he tengku ujuk temeah Cit kalun pegah teka bobekna Yang lun kun hanjun hana nepatih Nemeniat jaya yang lun pehaba Jinohe pocut musuh kapulih Nesurut kedeh beri jang sigra Menghantar surut getanyo sino Bandung getanyo jadeh binasa Parisa suri kane poh-pohdro Dua belah jaro ane tumbuk dada Nesuat ngan bahari neke mengtokdro Jimat bak jaro ale urang lingkak Neken ya Allah serta nemo Sabab mupalo narit musalla Sa'id burian laju ji surut Rakyat ji ikut bandum si muak Di panglima perang bandum meput-put Bandum ji carut tengku musalla Di pocut Sa'id bengeh hanapan Karab trujicang tengku musalla Tajuk parisah bagah tak netam Ada akan menan kapediang sebab Di rakyat lain pi bandum riuh Habis jituduh ada musalla Parisah suri temayu piuh Bele nario wahai panglima
pakri kehtapah kehendak Tuhan. Jitu kamalang dengan tak saja dandang parisah nemarit menan haba meriwang bakrakan jaga. Yang ladum jijak ke desi kandang ladum udalam bak kuta raja. Oh habe haba jibali rakan suruh julizam ubah jemada. Mesu meriam kuta si kandang mesu di dalam bak kuta raja. Pelih lebareh kuta Sulaiman lain ni baknyan kajep-jep kuta. Batalo gampung ni bak bineh blang mesu sinapang mebura-bura. Bak kapail heboh ni bak bencalang bunyawa meriam dengan sulila. Ibnu Abbad pegan kiriman ubak burian laju ne yuabak nebungan haba bak pocul lizam urang asahan bak baharun diwa. Semangan salam ni bak luntuan akan burian abang ke kanda. Bak kuta raja bek nemu perang kena tariwang bandum terata. Kamu katakan nanggro asahan nyoho si kandang mudu alam kuta dengan panglima dan ulai balang cukup angkatan dengan senjata. Hajat dan kasat lonjak pegat perang dolan suletan kadrone dakwah. Kedeh kuta berah bandum neriwang bak kuta dalam kamodum yang nak bek menjampungan rakan kamu lun takut palau aji teka dakwah. Dipocun susah dilun pirugo dua getanyo hana melaba.